Cek, cek, Anen, tes. Ya. Shalom, Amang dan Inang, selamat hari Minggu, selamat beribadah. Pemberitahuan untuk ibadah mulai hari ini, kita kolekte, penyampaian kolekte setelah khotbah. Setelah khotbah, nanti di kotak depan ini jemaat maju ke depan satu persatu untuk mengisi persembahan 1A, 1B, dan 2. Setelah memasukkan, nanti si tua ada yang menyemprot tangan menggunakan disinfektan kepada tangan kita jemaat setelah memasukkan kolekte. Demikian informasi yang bisa kami berikan untuk ibadah pagi ini. Mulyate.
Horas ma dihita salutna. Horas. Amanami dot inanami dot napos bulung. Hami parhalado pasahaton hata horas-horas tu sudir ruas. Tarumobi tu amang dot dainang mangyuton parmingguan via live streaming. Amang dot dainang andorang tapuka ma pamingguata matang yang di bagasan rohatabe matang yang mahita. Amin. Amang dot dainang tapuka ma pamingguata tapuji matu hatta marite ende sian buku ende nomor 15 mamuka sian ayat sada satro di ayat 2. Seribu hali ganda saring arni soraki naing nasa gogo baenoku mamuji debatakai pabo alas niro api ingor honi pambay nai Mahita jongjong. tung suratat koaraku tujung ni poti diong naing nasa joma araoku mamuji debata potong pamadona sao sakti rubain pasangap Tuhani. Mari hite-hite guari de bata ama dot guari anakna Tuhan Yesus Kristus dot guari tondi porbadia natu mopa langit dot tanoon. Amin. Songonon di dok Tuhan Yesus Roma hamu tu au hamu akan aloja jalan asorat upasonang pehamu buat hamu ma augaku tu hamu guruhon hamu masian au ena lambok do au jalana serep maroha asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang asi maroham dihami halak naga leon di idaho nagogo do musunami setalu do hami dibayan alani haga leon nami dibani yupangi do hami tuho sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mamu. Marende maitasian buku ende nomor 180 ayat 125. Nama
mi di hatan Tuhan mi. Tangyon hamu mapatik ni debata imasian patik pawaluhon dot lapatan nah patik pawaluhon unako manako dia do lapatani i ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo madobu hepeng di dongan jolma manang bambain bisuk-bisuk pangala suton moniaga ikon si panggadawan ni rohata arta ni dongan jala siramonoton songonima saatna atong rapangido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau nahon bar tupatik ni. Amin. Marende maita sian buku ende nomor 170 sada ayat sada 22. Tandai maaf sukapi madohot rohaku uji maaf pamanat puhut madalaku olo ditanda hoau debata. Kita jongjong. Asimaroham taringotu pangalahoku olo tutu jot donali ludalaku pesa dosaku sude debata. Tatopo tima dosata tujoloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolom matang yang tuho. Dada mangasaon hati goran nami. Na mangasaon asini roham nagodangido. Se asima roham mida sandok bangso nami. Se sama dosa nami salutna. Saya sungguli maroha nami asa muba roha pangalau nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluh hami amin. Tangyon hamu ma baga-baga ni debata taringot tu asesani dosata Roma hamu tu au asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jahoba tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bainoku songon itak nang perara songon abit asumba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debata na diginjang amin hundul mamu. Marende maita sian buku ende nomor 440 sada ayat sada.
Kau Tuhan Yesus nasapu dosu deno na dok nang dosa nang untuau ikut dorohaku marpato poton Yesusku Tuhanku ditobus toau di sesa Tuhanku doa dosaku nang ho ale dongan ditobus nang ho. Hatani debata turpuk epistel di miguta sadarion imanata surat di Matius bindu opat mamuka sian ayat 20 tolu satro di ayat 25 tajahama masikat soring dungi di dalani ibana masandok luat Galilea lahu mengajari di akap perguruan mamaritahon harajaoni uhud pamalum nasa sait dohot na niayani halak na di sini. Jadi tarbarita maibana ro dilihat tanosria pola di pembuan halak tujolona nasa nahasikan aka parsahit naragam dohot aka songgopan diaka sibolis dohot aka nasolpot bulanon ro di aka nasarion gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi mansai torop mah halak mangyutun ibana akan sian luat Galilea sian Dekapolis manang 10 huta sian Yerusalem sian Judea dot sian luat na di baribani aik Jordan ido saatna martua doa kana tumangion hatani debata jala naom peopsa amin. Marende maita sian buku ende nomor 452 ayat sada. Naro pandau ni boloni imat Tuhan Yesus di dauni namar sahiti isar di bahen Yesus ulini maritai lasti rohaboloni sai dipuji rohaki Yesus Yesus Yesus. Taha tindakon maha porsiautai songon nahitan ditakon idongata sa porsiaon disandok portibion rat mahita mandok au porsia di bata Jawa ido ama pargogo nasuturusan marmo palangit utama au porsia Yesus Kristus anak di bata Jawa nasedai iman tubuhon isi Maria naga gabian senton di perbadia andorang sahuguan ido tuhata natumau nabernit di pangumuman Pilatus namate tarpajal di bana di pinat sila natuat tu banot urudung kitanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lauhut tu siaman di bata Jahoba amanai pargogona suatu dusane disima ibana pai mamulak sogot tanaon mangumi halak namamulu dohot namate au posea di perbadia jala adong sadalia nabadia ulia atau penyalah Kristen akan nabadia dohot dia sain dosa dohot dia hatai namandok
mulak mangulus sogot daging nyalak nong mate, dot dihanguluan nas surah sudah. Amin. Undul mang. Tapi gema tikting di huriata di mingguan. Tikting di huriata minggu tanggal 10 Februari 2022. Sadarion ima minggu Septuagesima do topik tarpasu-pasu doaka nama raposan tu debata. 2. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Lahu marbagas ima goar Samuel Firman Partogi Sitanggang, anak ni Amata Hendra Raja Saud Sitanggang, Tubuh Ninata, Risma Flora Boru Lumban Tobing. Alamat Jalan Perkici, Sia, Blok E Awalu, nomor 20 Sia, Bintaro Jaya. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Dohot Orwanna, Goar, Devania Claudia Monica Boru Lumban Tobing. Boru Niamata, Tua Lumban Tobing. Tubuh Ninata, Laksmi Mual Mutiara Boru Sihombing Nahinan. Alamat Jalan Gereja HKI nomor 8A, Cililitan Jakarta Timur. Huria GPIB Kinasih Ciputat. Pamasuk-masuhon di hari Sabtu tanggal 26 Februari 2022 pukul sia WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya dipasu-pasu tuhatama sakap parbogaso nasida. Tolu ruas namonding. Nah di hari Senin tanggal 7 Februari 2022 nasalpu nunga maruju ngolu Amang Ferdinand Sirait, umur 76 tahun. Alamat Jalan Masjid 12 RT Tolu RW Pitu Sektor Sion. Nunga tuudian di hari Rabu tanggal 10 Februari 2022 di TPU Joglo. Tatanyap podma asa tumibu tarapu rohani keluarga na tininggal honna. Opat ruas na tamba Mamuka Sadarion minggu tanggal 10 Februari 2022 tajalo do gabe ruas naim baru ima Nyonya Sri Wahyu nasida pindah sian gereja Kristen Jawi Wetan Jemaat Madiun nuaing nasida maringanan di kompleks DJMDN nomor Sia RT Walu RW Onom Joglo Kembangan Jakarta Barat sektor Godung. Sudi parhalado do ruas nih HKBP Kebayoran Baru pasahaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas na mangulu nasida jala pasidohot diaka ulaon nadong di huriat tahun. 5. Pelean Mamuka Sadarion minggu tanggal 10 Februari 2022 peleata tapasaha tujolo sekaligus tolu katong tapatupa mai duk sipul jamita. Onom periodisasi seksi-seksi ala naing marujung ma di bulan Februarion kepengurusan seksi-seksi periode 2020-2022 pinabotohon ma tusude ketua dewan asa manguluhon pemilihan kepengurusan seksi-seksi periode 2022-2024 jadwal boi mata jaha di warta cetak. Pitu bona tahun sektor songon natar surat di warta cetak bona tahun sektor Marsada di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 marhite tiktingon pinabotohon bona tahun sektor Marsada ditunda sahatu tiki naso ditontuhon dopet. Walu pendaftaran guru sekolah minggu pinabotohon matu ruas di Huria tuaka yana kota narade rohana gabi guru sekolah minggu asa mendaftar ma tuhuriata syarat dohot ketentuan boima tajaha di warta cetak. Sia rapat resort HKBP Kebayoran hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 pukul 10 WIB naing patupahon do rapot resort meringanan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru peserta boima tajaha di warta cetak. 10. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbogason parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbogason tu sude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 tolu sahat tu tanggal 10 sia Februari
Saya tuhattama mamasu-masu. Hamu saluhutna. Mulutung adong ruas nih huriata naso tar surat dope guarna di tikting na ulang tahun manang tikting parbogason di pabuama tuganup situasi sektor nabe manang tu sekretariat gereja. Sapulsada aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhatta. Tabegema kur virtual sian kesia. Marende mahita sian buku ende nomor 655 ayat sada. Yesus Tuhan
aku di homa awon asa mangi hutu ho autotong mohiro aku ingani awon sonang di hototong oh Tuhan tunggu mau oh Tuhan tunggu mau tunggu roh aku ingani awon sonang di hototong. Martang yang mahitang dami ni debata na sumurung sian saluhud na roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Jeremia bidu 10 mamuka maisian ayat 5 sahat roh di ayat 10 ujaha madihita marjeado nama hapo satu jolma songonod doha tani Jahoba marjea mabawa nama hapo satu jolma manang tubolon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jahoba songon halak parbahudung di tano na mahiyang doibana dang tagamon idaon na ro na dinggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak alay martua mabawa na marhaposan tu Jahoba jala Jahoba hapurusan na di bahen tudos doibana tuhau na sinuan di topi ni batangaik jala majarar uratna di labung batangaik jaladang mabiar ibana moloro hamohopon jala toktong rata bulungna jaladak kolsoan ibana di taon haraharon jaladang macohot marparbui tung nakal situtudo rohani jolma jala na ganggu tungi semana tahu maddodoisa ahu Jahoba do sidodoroha siuji pia-pia mangalehot tuganuk jolma hobbartu dalanna hobbartu perbueni pabbahenanna itandido sahapna kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus dihamu inang dohot hama kamang do akadongan na di gereja dohot na di jabu manang na di dia penganatan waing badohoti per mingguat tahun parjulu na kusuku kita na sopolek ko na lusamuna beha heado hita kecewa. Apakah kita pernah kecewa? Mengapa kita kecewa? Dan terhadap siapa kita kecewa? Saya yakin hampir semua orang pernah mengalami kekecewaan. Dakkea tarencanaho kecewa hita. Suami bisa kecewa kepada istri, istri bisa kecewa kepada suami. Ada kuripu songoni hiyakko. Acugari huboto hias songoni pangalahom dangolo hiya na tuhoina. Anggo na gantik hias yakko, na ujago hias yakko. Dakurip tu songoni. Boido, orang tua kecewa terhadap anak, anak juga bisa kecewa terhadap orang tua. Kita bisa kecewa terhadap guru kita,
Kita bisa kecewa terhadap pimpinan kita, terhadap bawahan kita. Sebaliknya bawahan juga bisa kecewa kepada pimpinannya. Bahkan mungkin ruas kecewa kepada pendetanya, atau pendetanya juga kecewa kepada ruasnya. Ada berbagai faktor yang membuat kita kecewa. Yang menjadi pertanyaan kedua, mengapa kita kecewa? Tentu mungkin kita membuat angan-angan, nilai yang sangat tinggi kepada seseorang. Kita sangat yakin dengan dia. Kita yakinkan diri kita. Posisi yang hatta magidai bana. HP ternyata anak songoni. Semuanya bisa mengecewakan. Karena kita menganggap dia seperti ini, nilai dia seperti ini, kita tempatkan dia di level seperti itu, tetapi nyatanya kinerjanya, perilakunya, harapan kita tidak seperti itu. Kecewa. Dan yang ketiga, terhadap siapa kita kecewa? Pasti dong terhadap orang yang dekat dengan kita, yang kita kenal. Angko sudah tanda do, bahasa kecewa itu sih sok tanda, sok hubungan tanda hati. Apanya mau kita kecewa? Tapi yang dekat, yang harapan kita besar kepada dia, yang kita anggap bisa membanggakan diri kita, yang tidak kenal gak mungkin. Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Songodi do nataberin di bagasan tukpuk. Allah kecewa kepada umat pilihannya. Allah kecewa kepada bangsa pilihannya. Allah kecewa terhadap umat kesayangannya. Umat Israel yang telah diselamatkan mulai peristiwa Mesir. Mereka bangsa yang kecil, tetapi mereka bisa bebas dari perbudakan itu. Mereka bisa masuk ke tanah Kanaan, tetapi ketika mereka di tanah Kanaan, kehidupan mereka sudah lebih baik, baik secara ekonomi, sosial. Mereka memiliki pemerintahan yang bagus sebagaimana kerinduan dan keinginan mereka. Tetapi rupanya di mata Tuhan umat itu sangat mengecewakan. Kebebasan yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka, kemakmuran, kemerdekaan, tidak memberikan dampak yang menjadi lebih baik. Justru mereka menyalahgunakan kebebasan. Para raja-raja, pemimpin-pemimpin politik, eksekutif, legislatif, bahkan mungkin para nabi-nabi, mereka tidak melaksanakan fungsinya sebagaimana yang Tuhan inginkan. Terjadi percampuran agama. Mereka memasukkan dewa-dewa, ilah-ilah bangsa-bangsa lain menjadi agama negara. Di tengah-tengah ni huria pe bo songoni ringgas do mana mar minggu alai tonggo ringgas mana merdatu molo martangi yang ibana sahirai nama apala conokia di mana tu de batatu surgoi kira apalai pitu ni surgoi nama ibana alai molo rumah katai biasa besipata bah ai songoni do HP pangalahon yon so hasi HP pabangan yonin HP molo martangi yang ina metabuna HP pangalawan si gadupari dama Rwana. Porsia tu debata, tetapi porsia dotong nang tuaka sobaud. Selao do pe mangido akka pasu-pasu tuna sonidei. Sadar atau tidak sadar? Ay bolo lau hita mulak tuhuta, lau hita jiara. Ahatado isyak kamanginang.
Ibadah saya makorasi masa halama mung ate neng mulak maham si depo paramoto Jakarta muse makorasi masa halamin. Hampir enggak selembar minggu si pate di papahalado di mana? Basa saya makorasi be sahala di nasuni dai be na ngain. Sangat mengecewakan. Perilaku kita itu tidak dak saudot do ngelutta si ganopari. Israel Utara, Samaria sudah jatuh kepada saat itu mereka sudah jatuh ke Asyur. Sekarang mereka di ujung tanduk, mereka sudah diserang oleh Babel. Tetapi mereka mau meminta kekuatan lagi kepada Mesir, kepada Asyur. Padahal Allah katakan, karena kejahatan kalian, karena ketidaksetiaan kalian kepada Allah, maka aku akan menghukum kalian. Kalian akan diperbudak di Babel selama 70 tahun. Isi mah ya ulu tol mama jalna song dia cugeri dok tuita song ni uhumokku do wala takak ko inna. Enggak ada yang mau. Umat Israel juga enggak mau. Maka mereka mencoba mengandalkan kekuatan, meminta pertolongan, mengandalkan senjata. Ayo minta berkoalisi, tolong dong kita, bantu dong kita dari tantangan Babel ini. Padahal Tuhan katakan, kalian memang akan dihukum karena ketidaksetiaan, karena kejahatan, karena penyembahan kalian. Mereka tidak lagi setia kepada Tuhan. Allah kecewa terhadap mereka, maka Allah menghukum. Tetapi umat itu tidak terima dengan situasi itu. Allah ni doha mo kamangkay nang adong badua hal na yang berengotes ya bukon. Akibat kekecewaan Tuhan kepada umat itu, na parjolo didok di bagasa turpukot tuhita uhum di debata tuak kajolma naso maraposat tu debata. Hukuman Allah bagi orang yang tidak mengandalkan Tuhan. Bagi orang yang tidak mengandalkan Tuhan, hukum Allah akan jatuh. Pertama, nang beringota sian bagian na parjulun isi na tolmay nerokonna marjea mabawa basik kubawa dan doh berua di si doh berua maksudna, tetapi karena mereka paternalistik bawa alai sira colma nedonna. Colma yang dikatakan di sini dalam bahasa aslinya adalah Adamah. Sebagaimana Allah menciptakan manusia yang pertama itu Adam. Adam itu artinya tanah, dari kata Adamah. Tano orbuk sirabun barjihama. Allah memang jol mana parjoloi pesongonido. Mereka tidak kuat menghadapi tantangan, tidak kuat menghadapi godaan dari iblis. Semua yang ada di taman ini boleh kalian makan, tetapi parbuini hau na di persitongan di porlakon dang jadi panganon muna, jalarang jadi jawab muna. Masonang mati ham. Ombada jol mau nanti diberikan kebebasan setelah melihat, memperhatikan, menimbang-nimbang, akhirnya memutuskan dan menetapkan, apa sih bedanya ini buah yang ini dengan yang ini? Kok ini semuanya boleh, ini enggak boleh? Apa sih? Akhirnya tondong dia tutu dungi Roma gudani dak tutu hamu mati alai sadus do hamu do debata. Itulah manusia. Manusia lupa akan kesiapannya, dan itu dikatakan di sini. Marjea majolmai, jolma si adamai si tanoi, dan yang dihukum oleh Allah dalam Kejadian 3 itu adalah tanah itu, bukan manusia yang dihukum. Gabi patubuhon ni tanoi ma, rumput duri dan semak duri. Ikon hir hodokmu,
iko bekerja keras, iko mau pas-pas. Ada tantangan, semakin banyak tantangan dalam kehidupan manusia ketika manusia sudah jatuh ke dalam dosa. Dan apa yang dikatakan Paulus, upah dosa adalah maut. Maka manusia diperhadapkan dengan kehidupan yang lebih sulit lagi. Lupa de zolmai. Padahal abu orbuk moledok sirabun hatabatak amanginang. Tidak ada nilai. Ay sirabudi jolma sirabudi. Sebetulnya dangang nilai tamanangaha ya dupan di debata. Tano orbuk goita. Tetapi dalam Mazmur pasal 8 mulai ayat 4, molo hutai liho nakalangi mi bulan do bintang akan pinaulimi tungaha mania jolmai. Engkau memahkotai dia dengan kemuliaan dan hormat. Engkau mengangkat dia hampir sama seperti Allah. Itulah manusia, si orbuk yang tidak tahu diri itu. Allah mengangkat dia, Allah memahkotai dia hampir sama seperti Allah. Tetapi ketika dia dimahkotai, diberikan kebebasan, diberikan kehendak bebas, diberikan segala sesuatunya, mereka memberontak terhadap Allah. Gabi debataro nang yalo. Hidup bandai dabu dia bata suruh-suruh si Lucifer yate. Karena dia ingin menyamai bahkan lebih daripada Allah. Colmai pesongolido. Kalau sudah tidak lagi firman Tuhan menjadi bagian kehidupannya songolima, bebas tanpa batas. Jalalah songolido na tabering, jol mana perjului. Hola dak tunduk tu perintah ni debata, diusir nasi desa porla edini, disuruh suruh-suruhan, berpodang berjibur-jibur untuk menjaga supaya mereka jangan lagi masuk ke taman Eden itu. Halapatannya mang, ina, Allah menghukum. Molo dia ono midok, data gamon idaona rona denggan. Tagamon idaonna rona denggan kan luar biasa ya ti. Bolo pala do dak tagamon idaon muna denggat tujulan nonin na agu ya mang. Kutukan itu. Tak tagamon idaon ni na denggan. Nang manya sampai songoni do debatatu kita. Dugi di do disi tano bakal di halongonan di tano na acim na so hindudulan ni halak, tidak ada lagi manusia di situ. Kita ditempatkan di situ yang tidak ada manusia. HP Tuhan menciptakan manusia sebagai makhluk sosial. HP yang gosong godong atta jol maisi. Tung dihita sudi dok ibu kota DKI Jakarta sudi na dong akka gedung do akka wanga sudi. Alai hola sahala mujol maison. Waduh, anggo lapatan ni. Bahwa lapatan ni tunggu uang iliot sudi tu hode kayon gedungol lomom alai hola sahala mudo jol maison. Dakon da nyo to be mang nah lapatan di be jol maisi. Malapatan ni ay naong godong ang makatai, naong godong ang masarita, naong godong ang mekkel, naong godong ang tangis, bakasipata naong godong ang berbeda sa tabungod iti. Gotong kosong dongan baham lapatan ni. Basta holan habing manang huting do manang olanaha dongan ni baham lapatan ni iti. Jalay doon na nagsidohon dito pukot kita. Marjea dalam bahasa Ibrani aurar, terkutuk. Terkutuk itu aurar itu artinya dijijikkan, dijauhi oleh Allah. Jadi kalau marjea berarti dijijikkan, dijauhi. Molo di padao de bata, molo magigi de bata mangidahita. Pahami jabar tabi. Holan aong dongan sugo hariba mangide dohoti magigeo mangide ningon berarti ko saya mangelak kami tadang udah kita pajupang dohoti holak kaliluna pesan ngatur may birita udah nggak mau ngapain
magigi ang mangidin. Bayangkan bolo de bata magigi, jijik melihat kita, abe Jakarta. Gak ada lagi bagian kehidupan kita. Ilokonna terkutuk. Allah jijik melihat kita. Ibu sikot Tuhan kita. Bersik majol masongonina. Babe Jakarta winda mangulubi. Napiang kono aeng dang apa lihat tu sete bersik deh indah te. Alai betul lang ko hata bata takasi bote mana bersik ibu sikon ada benilai tadi. Sudah halak bakka gigi honita. Apalagi doh debata bakka gigi kita habe. Semua orang dak peduli ipasiding. Puasa doh debata magigi mangidahita. Allah ni pangalahotai. Bahkan bolo tabereng di ayat na perpudi di dok hamok kamang di dok di son audo Jehovah sidodo roha siuji pia-pia jala mangalehot tu ganup jolma hobbartu dalanna hobbartu parbue ni pabahena babu bagigi di patah mengide kita habi perbuit tabi. Gak ada lagi nilai kita, tidak ada lagi harga kita. Ala ni hak kalota nakal tung nakal situ tu doho hari jolmai. Kelicikan kita. Tuhan menjadi jijik melihat kita. Na padua onang berngota mahite-hite tupuk taon na kamang akainang diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Martua mana marhaposan tu Jehovah. Ini adalah kebalikan kontras daripada terkutuk marjea. Kata molotabering di son mertua dalam bahasa aslinya barak diberkati berlutut di hadapan Allah. Berlutut di hadapan Allah, tunduk di bawah kaki dan kuasa Allah. Itu hal nomor dua. Berarti olo patutoruhon dirina, olo paserepon dirina, mau mengosongkan dirinya. Lo petahui dok sita duta di mana? Gak mau dia hanya mengandalkan kekuasaannya, kekuatannya, dan apa yang ada padanya. Jala didok di son ise nomor tuai yang mengandalkan na marhaposan mengandalkan dalam bahasa Ibrani dikatakan batak itu artinya marhaposan mau mempercayakan seluruh hidupnya, mempercayakan seluruh dirinya, mempercayakan seluruh masa depannya, mempercayakan seluruh pekerjaannya, aktivitasnya, kegiatannya kepada Tuhan. Dia mempercayakan semuanya. Dia mengandalkan Tuhan. Dia lebih confident, dia lebih yakin, dia merasa aman bersama-sama dengan dia. Songodak dana gibai kalau digendong ibunya, dia merasa aman, nyaman. Sedangkan marsahit peposo-posoi, kalau sudah digendong ibunya, dia aman, dia nyaman. Jala di bagasan nido, jalon nibana kapasu-pasu. Dia mendapatkan asupan yang baik. Laos calon nama nang asi sian naturasna, hanguluan pertumbuhan sian naturasna. Demikian dikatakan dengan batak marhaposan dohot mengandalkan. Tidak ada pernah seorang bayi curiga dengan ibunya. Apapun yang dikasih ibunya, walaupun dipaksa oleh ibunya, kalau misalnya anaknya sakit, tapi dia tidak curiga. Dia aman, dia nyaman. Songoni magobaran ni halak orang yang mengandalkan Tuhan amangina.
Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, orang yang mengandalkan Tuhan itu digambarkan dalam ayat yang ke-8. Tudos Tuhau na sinua di topi batang aek. Di topi batang aek majarar uratna di labung batang aek. Dang mabiari bana molo roha mohopon. Jala toktong rata bulungna. Jaladang holsoan ibana di tano haraharon. Jaladang macohot marparbue. Dang macohot. Artinya bagaimanapun kehidupan orang percaya yang mengandalkan Tuhan, apapun pergumulannya, apapun persoalan hidupnya, maka dia tetap berbuah. Dang macohot, rata, segar, sejuk, senang. Dia nikmati semuanya itu. Dak kolat tikiro belga-belga pasu-pasui itu. Puji Tuhan, mau lihat ma Tuhan danginna. Mau basahi mana? Sanggup boy tamadok. Mau lihat ma Tuhan. Ilio kopar sahito non. Asaboy do HP istirahat. Ay masimpudo na selilingon. Mau lihat ma Tuhan marsahi tau. Asaboy do hurenuk kojo ngoduk kojo. Asaboy do huingot jo. Asaboy do evaluasi diri kojo. Mado tutuau. Mau lihat ma Tuhan iparsahi tokon gabe iko boy HP taonokku dagi ko sudah HP boy ang langokku be boy ang mangorom diriku ada yang mau ditondohon tado ay dia Tuhan marsahi tahu beko HP songo libur juku na matangyangi songo libur juku na marminggui songo libur juku akka kegiatan di huria datu ngaung na talu na tinggal na sohulaho di huriai ay basa songo no banom Tuhan ayo do jabbar HP Bengwido do tatong berarti nah mangido timbal balik sa Tuhan itu berarti bolu berjuhi tato saya berjuma Tuhan itu enggak justru sifatan na berjuhi kita Tuhan beri tantangan kepada kita apakah kita tetap setia apakah kita tetap mengandalkan dia apakah kita kuat apakah kita lebih sungguh-sungguh menyerahkan hidup kita kepada dia dan macohot apapun tidak dapat menghalangi dia persekutuannya, kehidupannya dan kesetiaannya kepada Tuhan. Kuriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Aman yang sidon itu pukot tu kita kabangkaina. Siapapun kita, sehebat apapun kita adalah ciptaan Tuhan. Orbu gohita, tano dohita, sirabu dohita. Jemulu hebat ton waeng so tungga bigijang roham orbu goho sira budoho alay ala nay bet Tuhanido nay pabakit Tuhanido nay leo Tuhanido gogo tuhon na di mahkotai do hita na dilehon do tuhita asaboy berkarya hita disi asaboy gabe pasu-pasu hita disi asaboy hita mamuji pasangapot Tuhani asaboy marhite ngolut tay dohot halak nasing persea di Tuhani unang gabi madabu hita tu kesombongan tu keangkuhan tu gijang niroha so tu kecewa di batamang ide kita aja nggak mau dikecewakan oleh pasangan kita orang tua tidak mau dikecewakan oleh anaknya anak nggak mau dikecewakan oleh orang tuanya masakan kita anak-anak Tuhan yang sudah diberkati yang sudah dipelihara yang sudah diberikan jaminan keselamatan dunia dan akhirat masakan kita mengecewakan dia nepaduahon tad dan halak namar haposan tu dia bata tay damay mariting ulutta sigano pare ngulu sifat tangiang patuduhon kehidupan kita yang tergantung dengan anugerah holas siya sini rohani di batado mudute morarok penihita alanya sini rohani di batado molo margogo pehita alanya sini rohani di batado molo malo pehita molo sukses pehita alanya sini rohani di batado alani ikut sifat tangiang hidup yang tergantung kepada Tuhan na mengandalkan dohon na marhaposat tibana jala halak na mengandalkan Tuhan na marhaposan tu Jehovah gabi ngulu na terpasu-pasu mahita
Amin. Martang yang maita. Mauliati mali Tuhan di pasarohan nami. Didinggan di basam doh asini roham. Di pakulingi rohami marhiti-hiti hatam. Di paingoto hami. Asagabi halak na mertua hami. Asa marhapo satu rohami. Sungguh-sungguh di sudai perdalanan ning ulu nami. Molo hujalo hami akadinggan basa. Pasu-pasu. Lasni roha. Kesuksesan gabi hupakatopot tami masih ni roham dui silehol-lehom mudui ajari mahami mamakia sagabi pasu-pasu hami jala bono dileokotu hami parukilon sitaonon parsahiton kegagalan urupi hami unang losami adeli alay naing beringon nami naik patar hahuasommu hasangapommu disudiakan atinopami gabi maroha mauliati hami alani homa ali Tuhan nagabi siuluan nami homa ali Tuhan si puji doh si pangasangapon nami di sadok ari-ari ning ulu nami pasu-pasu masalut akaruas ni huriam sian name met haru di nabagudang leho kai pasu leho gogo ng lasiroha pasu-pasu dia kaulaon na si ganupari urupi hami dia kaketerbatasan bahkan dia kakegagalan nami asa di bagasan ni hami majalo kadigan basa do asini rohana syako akama nami na nami dokan nami na di bagasa parsahiton baik na marsahit menahun baik na marsahit dirawat di rumah sakit baik alani covid dohot akka inganan nasingi asiru hamdi nasida pati roha do pikiran nami pargugui hami jala asima hami pamalup kami asa marlas di roha marudupulup kami mamuji pasangap pokotok tong dingulu nami marhiti Jesus Kristus wan nami jalo mahami amin. Tapuji matuhata marhite-hite edeta siam nomor 214 ayat sada do ayat tulu kamanginang laos tapasaham bapiliata tujulu dohita itulu kantong persembahan. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lao manda potoni, totong di johon Yesus, sai Roma hotuau. Tadi kon holomon jala haposiau sonang di lambung Yesus sonang narotusi unang beho biar lau manda potoni. Sonang di lambung Yesus rakita lautusi ingan nanaumu adat ditikiki dang behu habiari aka pangagoi ai diramoti Yesus ai inopot nai soyu saholong aku Yesus haposaki salelengau mangolu dosoi kiki
sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiat, lau manda potoni, totong di johon Yesus, sai Roma tuau, tadikan halolomon, jala posiau, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lau manda potoni. Yesus haholong aku, Yesus haposaki, saleleng au mangolu, dohot ditik-tik-kiki, dang behu hawiari, akka pangagoi, ai diramoti Yesus, au hinokop nai, Yesus haholong aku, Yesus haposaki, saleleng au mangolu, dohot didik-kiki. Tatangya kema piliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haruan ni saluhut sileho-leho na dinggan dohot nasaw di basa na mauliutus. Upasat kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asaho para siya kami pilihanon. Patimbulhon harajaon mo dito nga ni huriam dohot di protibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam mutandahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni lehon mi, ondiro di pamataku, sadohodogoki, odi salut artaku, sahat itu masaucat okudo. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di bonatungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihut tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna arajan dot ago goot rodi hasangaton saleleng tajalo mapasu-pasiat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dokpakot Tuhan de batama bohina tuho.
jala di pasauhon madamena tutod dim. Amen. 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 Tihamu akabang dohot hamo kainang nangakadongan ruas di Huria hami sian parhalado HKBP kebayoran baru pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhuna tuhat tama nama masu-masu kita dohot mangalun hahi pasod dita saluhuna horas ma